No na, tsaus ntuj lawm na. Qhov no yog peb qhov chaw ua hauj lwm no, tab sis theem no theem puag saum kawg nkaus no, lawv tso cov pob zeb saum no na, cov he na. Saib peb teb chaws na, qhov chaw hauj lwm nyob ze peb zos xwb yom. Txoj kev tsheb ces thiab tus dej Naj Mab ces nyob puag nram ub nrad na. Ua rau tim no ces yog tim lub zos Khuaj na. Khuaj nyob tim qhov tid na, ces ib nyuag pem toj zog no xwb ces pem tus ncej xa nyas, nej puas pom tus ncej xa nyas yom? Tus ncej xa nyas pem no ces yog peb lub zos na. Lub zos nyob pem no na. Dev dev kawg li na, rub los ces pom tsis tshua zoo na. Peb teb chaws ces roob hav zoo no xwb na. Tso me ntsis no rau nej saib os. Lam nyob lam tu los sis ib leeg pem no xwb tsis muaj khub li os.